Pulo Nusa Penida majanten banget kaandelang Pemkab Klungkung majeng PAD ring baga pariwisata. Nusa Penida taler sampun akeh karauhin wisatawan, nanging sarana pariwisata irika majanten patut kapidabdabin malih. Rauh mangkin pariwisata ring Nusa Penida majanten nyihnayang panglimbak sane becik. Sajeroning nyokong pariwisata ring Nusa Penida, makudang-kudang sarana irika patut kabecikang malih, minakadi ring kawentenan marga, kawentenan toya bersih wiadin ring listrikipun. Samian punika majanten kapidabdabin antuk makudang-kudang undagan, santukan taler nganutin ring kawentenan APBD Kabupaten Klungkung. Ring warsa 2019 sampun kaetangang prabea sajeroning mecikang infrastruktur wiadin sarana sane tiosan midabdabin pariwisata ring Nusa Penida. Ketua DPRD Kabupaten Klungkung Wayan Baru maosang, rauh mangkin OPD sane ngamongin parindikan punika katureksain kantun kirang panureksanipun. Wisatawan sane masesanjan ka Nusa Penida malarapan antuk kapal krus durung kalikita becik mawinan data sane wenten sering lempas saking kawiaktianipun ring lapangan. Makudang-kudang sarana majeng wisatawan kasiagayang ring Nusa Penida, inggian ring vila, restoran, wiadin transportasi. Salami puniki, pangrauh wisatawan irika wantah rahina kemanten. Wisatawan akehan nglaksanayang parikrama ring tengahing segara kemanten, mawinan nenten akeh wisatawan sane marerepan irika. Makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang olih angga sane ngamongin parindikan punika, mangda wisatawan sayan sue jenek ring Nusa Penida. Yening sampun sue masesanjan wiadin marerepan irika, majanten jagi mawasana becik majeng pariwisata Nusa Penida. Nah, kita sedikit berangsur-angsur untuk memperbaiki itu oleh Bapak Bupati. Nantinya bagaimana kita ke depannya pariwisata Nusa Penida itu biar bisa maksimal. Dengan kita 2019 ini sudah dianggarkan infrastruktur yang begitu banyak demi untuk melancarkan pariwisata yang datang ke Nusa Penida. Menyarankan kepada masyarakat, jangan menjadi penonton, menjadilah kita pelaku pariwisata. Tetapi ada ketimpangan di sini, seperti misalnya ada di sini restoran, ada vila, ada transportasi kelautan. Kita menginginkan bagaimana ke depannya nanti biar jasa-jasa untuk transportasi ini biar kita atur. Biar semuanya bisa hidup. Restoran bisa jalan, vila juga bisa jalan. Tetapi kalau kita berikan kebebasan untuk dia itu balik, dia yang datang ke Nusa Penida ini dengan waktu yang bebas sampai jam 5, jam 6, saya kira Nusa Penida ini hanya menjadi penonton untuk terkait dengan dia balik lagi, kita hanya menikmati hanya sebagian kecil gitu. DPR pinaka prakanti saking Pemkab Klungkung jagi setata nyokong sakancan program sane tetujonipun nglimbakang pariwisata ring Nusa Penida wiadin Klungkung. Putu Ratna, Bali TV.